Hallo zusammen, hallo liebe Gemeinde. Halo semua, halo Jemaat Jim. Schön wieder hier zu sein. Senang bisa kembali ada di sini. Wir sind wieder im Studio zum Aufnehmen bzw. zu euch sprechen. Hari ini kita ada di studio, kembali di studio untuk berbicara sama kalian. Genau, wir sind jetzt ein paar Stunden vor dem Gottesdienst, aber wir sehen uns gleich. Kita udah ada di sini beberapa saat sebelum kebaktian, tapi sebentar lagi kita akan ketemu kalian. Und ich freue mich, dass Josa wieder da ist heute. Dan aku juga senang Yosa bisa ada di sini. Und ich hoffe, dass wir bald wieder wirklich live zusammenkommen. Dan aku benar-benar berharap sebentar lagi kita bisa ketemu secara fisik. Aber bis dahin lasst uns stark bleiben. Tapi sampai saat itu biar kita tetap kuat. Amen. Amin. Lasst uns weitermachen. Mari kita lanjutkan. Und ich weiß nicht, ob es dir aufgefallen ist, wir haben schon Februar. Aku nggak tahu apakah kalian sadar, tapi sekarang udah Februari. Januar ist schon wieder vorbei. Januari udah lewat. Wie war der Januar für dich? Gimana bulan Januari buat kamu? Hat Gott in deinem Leben etwas bewirkt? Apakah Tuhan menyatakan sesuatu di hidupmu? Hat er was zu dir gesagt? Apakah dia mengatakan sesuatu ke kamu? Und wenn du etwas hast, dann lass andere teilhaben daran, was Jesus zu dir spricht oder Gott zu dir spricht. Dan ketika kamu merasakan sesuatu, bagikanlah itu ke orang lain. Dadurch werden andere Leute gestärkt. Supaya orang lain bisa dikuatkan. Und das kannst du machen in zum Beispiel in einer Zellgruppe, Kleingruppe. Dan itu bisa kamu lakukan misalnya di dalam kelompok kecil. Und wenn du noch keine Kleingruppe hast, dann melde dich sofort im Chat. Dan kalau kamu belum punya kelompok kecil, belum punya komsel, kamu bisa kasih tahu kami lewat kolom chat di bawah. Und wir werden für dich eine Kleingruppe finden. Dan kami akan mencarikan kelompok untuk kamu. Und auch wenn du Freunde hast, die noch keine Kleingruppe haben, lad sie ein. Dan kalau kamu tahu seseorang punya teman yang belum bergabung di komsel, undang mereka. Das ist ein Ort, wo wir unser Leben stark bauen können. Karena itu adalah satu tempat di mana kita bisa menjadi kuat, Wo wir wachsen können. di mana kita bisa makin bertumbuh, Wie ein großer, starker Baum. sebagaimana layaknya sebuah pohon yang kuat, yang besar, Dass du dann auch Früchte bringen kannst, die andere Menschen genießen können. yang juga bisa berbuah, yang bisa dinikmati orang-orang. Und du wirst nicht nur selber Früchte bringen, sondern du wirst in deiner Zellgruppe bestimmt auch Früchte erfahren, also Segen. Dan kamu bukan saja bisa menjadi buah, tapi kamu juga bisa mengalami berkat itu sendiri dalam komsel. Okay? Also mach das. Oke, lakukan itu. Und die letzten Wochen haben wir angefangen, in unserer Kirche uns mit Jesus zu beschäftigen. Di minggu-minggu terakhir kita mulai untuk berbicara, membahas tentang Yesus. Wir haben darüber gesprochen, was es heißt, Jesus zu folgen. Kita mulai berbicara apa artinya mengikuti Tuhan Yesus. Über die Mission und über das Leben von Jesus gesprochen. Untuk berbicara mengenai misi dan mengenai hidup Tuhan Yesus. Und natürlich auch, wie das relevant ist für dein Leben heute. Dan tentu saja untuk sesuatu yang relevan seperti yang akan kita bicarakan hari ini. Und wir gehen heute noch ein bisschen tiefer und schauen, wo Jesus herkommt. Hari ini kita akan masuk lebih dalam lagi dan kita akan melihat dari mana Yesus datang. Wer er ist, ein weiterer Kontext. Siapakah dia di konteks yang lebih luas. Also habt ihr eure Bibeln, eure Notizblöcke? Ambil Alkitab kalian, ambil buku catatan kalian. Ich erinnere euch jede Woche dran. Aku akan ingatkan kalian terus-menerus setiap minggu. Und wir werden gleich lesen, aber davor lasst uns beten. Dan kita juga akan sebentar lagi membaca Alkitab, tapi sebelumnya mari kita berdoa. Herr Jesus, wir danken dir für heute, Sonntag, den 7. Februar. Tuhan Yesus, kami bersyukur, berterima kasih untuk hari Minggu ini, hari tanggal 7 Februari. Wir danken dir, dass du uns hier versammelst über Zoom. Kami bersyukur Engkau udah mengumpulkan kami di sini lewat Zoom. Dass wir zusammen trotzdem Gottesdienst feiern können. Walaupun masanya sulit, kami boleh tetap merayakan kebaktianmu ini ya Bapak. Und in einer Gemeinschaft zusammen dich suchen. Dan di dalam persekutuan bersama juga mencari Engkau. Und Herr Jesus, öffne unsere Herzen heute Nachmittag. Biar kiranya Engkau yang membuka hati kami siang hari ini. Dass jedes Wort, das du sprichst, in unsere Herzen hineinkommt. Biar setiap kalimat, setiap kata yang Engkau katakan bisa masuk dalam hati kami. Und dass wir es verstehen und danach leben können, Herr. Biar kami juga bisa mengerti dan juga bisa menghidupinya. Und Herr Jesus, wir danken dir, dass du lebst. Kami berterima kasih Tuhan karena Engkau hidup. Und wir danken, dass du heute immer noch relevant bist.
Dan kami juga berterima kasih, bersyukur karena sampai hari ini Engkau masih relevan. Und wir möchten auch ein Beispiel sein von dir in dieser Welt, Herr. Dan kami juga mau menjadi contoh Bapa untuk Engkau di dalam dunia ini. Vielen Dank, Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Dein Wille geschehe. Kehendak-Mu yang jadi. Amen. Amin. Amen. Okay, lass uns zusammen erstmal einen Text lesen Mari kita baca satu perikop Alkitab aus Johannes 5, dari Yohanes 5 Vers 17 bis 30. ayat 17 sampai 30. Und ich glaube, um das wirklich ganz einfach zu machen, lies einfach nur auf Indonesisch und wir gehen nachher die Punkte durch. Dan kita akan baca hanya dalam bahasa Indonesia supaya nanti kita bisa lebih cepat masuk ke poin-poin kita. Für die, die keine indonesische Bibel haben, macht die Bibel auf Johannes 5, 17 bis 30. Buat kamu yang nggak punya Alkitab bahasa Indonesia, buka dari Yohanes 5, John 5, ayat 17 sampai 30, verse 17 to 30. Genau. Oke, kita baca Yohanes 5 ayat 17. Tetapi ia berkata kepada mereka, Bapakku bekerja sampai sekarang, maka aku pun bekerja. Sebab itu orang-orang Yahudi lebih berusaha lagi untuk membunuhnya, bukan saja karena ia meniadakan hari Sabat, tetapi juga karena ia mengatakan bahwa Allah adalah Bapanya sendiri dan dengan demikian menyamakan dirinya dengan Allah. Maka Yesus menjawab mereka, katanya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya anak tidak dapat mengerjakan sesuatu dari dirinya sendiri, jikalau tidak ia melihat Bapa mengerjakannya. Sebab apa yang dikerjakan Bapa itu juga yang dikerjakan anak. Sebab Bapa mengasihi anak dan ia menunjukkan kepadanya segala sesuatu yang dikerjakannya sendiri. Bahkan ia akan menunjukkan kepadanya pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar lagi dari pekerjaan-pekerjaan itu, sehingga kamu menjadi heran. Sebab sama seperti Bapa membangkitkan orang-orang mati dan menghidupkannya, demikian juga anak menghidupkan barang siapa yang dikehendakinya. Bapa tidak menghakimi siapapun, melainkan telah menyerahkan penghakiman itu seluruhnya kepada anak, supaya semua orang menghormati anak sama seperti mereka menghormati Bapa. Barang siapa tidak menghormati anak, ia juga tidak menghormati Bapa yang mengutus dia. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa mendengarkan perkataanku dan percaya kepada dia yang mengutus aku, ia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum, sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya saatnya akan tiba dan sudah tiba, bahwa orang-orang mati akan mendengar suara anak Allah, dan mereka akan yang mendengarnya akan hidup. Sebab sama seperti Bapa mempunyai hidup dalam dirinya sendiri, demikian juga diberikannya anak mempunyai hidup dalam dirinya sendiri. Dan ia telah memberikan kuasa kepadanya untuk menghakimi, karena ia adalah anak manusia. Janganlah kamu heran akan hal itu, sebab saatnya akan tiba bahwa semua orang yang di dalam kuburan akan mendengar suaranya, dan mereka yang telah berbuat baik akan keluar dan bangkit untuk hidup yang kekal. Tetapi mereka yang telah berbuat jahat akan dibangkitkan untuk dihukum. Aku tidak dapat berbuat apa-apa dari diriku sendiri. Aku menghakimi sesuai dengan apa yang aku dengar, dan penghakimanku adil. Sebab aku tidak menuruti kehendakku sendiri, melainkan kehendak Dia yang mengutus aku. Amen. Amen. Thank you. Ja, ich mag es immer gerne, eine Bibelstelle im Kontext zu lesen, etwas länger. Aku selalu senang untuk membaca perikop Alkitab secara lengkap. Das merkt ihr vielleicht, wenn ich zu euch spreche. Mungkin kalian sudah menyadari itu ketika aku berbicara kepada kalian. Aber ich finde, so machten viele Sachen mehr Sinn in der Bibel. Tapi dengan begitu, aku merasa banyak hal menjadi makin jelas di dalam Alkitab. Und die Möglichkeit der Fehlinterpretation ist vielleicht geringer. Dan kesempatan di mana orang bisa menyalahartikannya akan lebih sedikit. Aber wie ihr jetzt vielleicht auch gesehen habt, heute geht es um den Vater und den Sohn. Tapi gimana kalian sudah mendengar barusan, hari ini kita mau bicara tentang Allah Bapa dan Allah Anak. Und ich habe schon mal drüber gesprochen, ganz kurz, damals noch in der Hoffnungskirche. Dan aku sudah pernah berbicara, waktu itu masih di Hoffnungskirche, Die Wichtigkeit von der Abstammung. betapa pentingnya kita tahu dari mana kita berasal. Ich habe damals über den Film Thor Ragnarok gesprochen. Waktu itu aku berbicara tentang film Thor Ragnarok. An alle Marvel-Fans da draußen. Buat kamu Marvel fans di luar sana. Jedenfalls, Thor ist ein Gott, der von einem anderen Gott stammt.
Yang pasti Thor itu adalah seorang dewa atau seorang dewa dari dewa yang lain. Und sein Vater ist ziemlich bekannt. Ayahnya dia lebih terkenal. Und irgendwie kommt es dann zu der Situation, dass Thor so ein Flugzeug fliegen möchte. Dan long story short, dia sampai di satu keadaan di mana dia mau membuat sebuah pesawat. Und damit das Flugzeug startet, musste er seine Hand auflegen. Dan supaya pesawatnya bisa beroperasi, bisa nyala, bisa terbang, dia harus meletakkan tangan dia Also auf so einen Sensor und di atas sebuah sensor. Stimmaktivierung. Dan dia harus mengatakan sesuatu untuk mengaktifkan pesawatnya. Und er hat gesagt, ich bin Thor, son of Odin. Dan dia bilang, aku adalah Thor, anak Odin. Und da habe ich gedacht, klar, es ist so wichtig eigentlich, woher du kommst. Dan aku berpikir pastinya jelas banget kalau sangat penting kita tahu dari mana kita berasal. Viele Leute kennen dich vielleicht als Sohn oder Tochter deiner Eltern. Mungkin banyak orang kenal kalian sebagai putra atau putri dari orang tua kalian. Und ja, aber das war jetzt nur mal so ein Einstieg. Tapi itu cuma pengantar singkat. Jetzt zum richtigen Einstieg. Nah, sekarang kita masuk ke pengantar yang sebetulnya. Es geht immer noch um Vater und Sohn oder auch Vater und natürlich Kind, sage ich mal. Kita masih mau bicara tentang hubungan orang tua dan anak. Und ich weiß nicht, ob ihr das auch habt, aber bei mir ist es so, ich werde oft verwechselt. Aku nggak tahu apakah kalian juga mengalami ini, tapi orang sering mengira aku orang lain. Leider nicht für einen Superstar. Sayangnya bukan artis. Sondern ich werde mit meinem Vater verwechselt. Aku sering dikira ayahku. Vielleicht geht es dir auch so. Mungkin kamu juga sering mengalami hal ini. Vielleicht wirst du mit deinem Vater oder deiner Mutter verwechselt. Mungkin kamu sering tertukar, orang mengira kamu ayahmu atau ibumu. Und selbst meine Oma und mein Opa, bahkan kakek dan nenekku, wenn die anrufen zu Hause, ketika mereka telepon ke rumah, und wir sagen immer nur Hallo am Telefon, dan kami selalu cuma bilang halo ketika kami mengangkat telepon, und wirklich 80%, sage ich mal, vielleicht 90. Dan 80-90%, wenn ich am Telefon Hallo sage, ketika aku mengangkat teleponnya dan bilang halo, dann sagt meine Oma, Hallo Frank. Dan nenekku akan bilang, halo Frank. Frank ist mein Vater. Frank ayahku. Oder sie fragen, Frank, bist du das? Atau dia bilang, Frank, apakah kamu di situ? Und anscheinend sind unsere Stimmen so ähnlich. Sepertinya suara kami sangat mirip. Nicht mal meine Großeltern. Bahkan kakek nenek saya. Oder die Eltern von meinem Vater. Atau orang tua dari ayahku. Die können nicht zwischen ihrem Sohn und ihrem Enkel unterscheiden. Mereka tidak bisa membedakan anaknya dengan cucunya. Habt ihr das auch? Apa kalian juga pernah mengalami itu? Und außerdem ist es so, dass mein Vater und ich, wir sehen uns angeblich sehr ähnlich. Ditambah lagi sepertinya penampilan ayahku dan aku sangat mirip. Alle meine Tanten, die Schwester von meiner Mutter, semua tanteku, saudara perempuan ibuku, jedes Mal, wenn die kommen, ketika mereka datang oder mich sehen, dan melihat aku, sagen die, du siehst deinem Vater immer ähnlicher. Mereka selalu bilang, kamu semakin mirip sama ayahmu. Und bei uns im Haus gibt es auch ein Foto. Dan di rumah kami ada sebuah foto von meinem Vater bei seiner Hochzeit mit meiner Mutter. Sebuah foto dari ayahku dan ibuku waktu mereka menikah. Und damals war mein Vater noch ein Jahr älter als ich jetzt. Dan waktu itu ayahku kira-kira 1 tahun lebih tua dari aku sekarang. Und wirklich jeder, der dieses Foto sieht. Dan setiap orang yang melihat foto ini, ich weiß nicht, wenn du schon mal bei mir zu Hause warst, dann hast du das bestimmt auch gesagt. Kalau kamu juga pernah datang ke rumahku, kamu juga pasti pernah berkata ini. Dann sagst du, der auf dem Foto sieht aus wie Carlo. Kamu bakal bilang, orang yang ada di foto itu mirip sekali sama Carlo. Oder Carlo, du siehst aus wie dein Vater. Atau Carlo, kamu benar-benar mirip sama ayahmu. Und ich muss zugeben, es ist tatsächlich so. Dan aku harus mengakuinya kalau itu benar-benar ya seperti itu. Ja, nur ich habe halt dunklere Haut, sonst nichts. Aku cuma mungkin punya kulit yang warnanya lebih gelap, tapi begitulah. Ja, leider. Nein, Spaß. Sayangnya nggak bercanda. Und die mich und meine Familie besser kennen, dan mereka yang kenal keluargaku lebih dekat lagi, die wissen auch, dass ich in einigen Belangen
sehr ähnlich wie mein Vater bin. Dan mereka bakal tahu kalau aku punya kebiasaan yang sangat mirip sama ayahku. Ja, in gewissen Situationen reagieren wir gleich oder ähnlich. Di situasi-situasi tertentu kami bereaksi dengan sangat mirip. Also egal was auch immer passiert so im Alltag. Ya apapun itu dalam kehidupan sehari-hari. Und eine kuriose Sache, die mir aufgefallen ist, Dan satu hal yang unik, yang aneh yang aku sadari ist, dass wenn mein Vater und ich uns die Augen reiben, adalah ketika ayahku atau aku menggosok mataku. wir tragen beide Brille. Kami sama-sama pakai kacamata. Selbst unsere Sehschwäche ist fast gleich. Bahkan ukuran kacamata kami sangat mirip. Aber die Art und Weise, wie wir das machen, ist 100% identisch. Also Augenreiben. Tapi gimana kami menggosok mata kami itu 100% identis. Und zwar so, und dann reibe ich mir die Augen und dann tue ich die Brille wieder runter. Jadi kacamatanya digeser ke atas, menggosok mata, lalu kacamatanya diletakkan di posisi yang sebenarnya lagi. Achtet mal drauf, wenn ihr meinen Vater seht. Coba kalian perhatiin itu ketika kalian ketemu foto ayahku. Und ich weiß nicht, ob euch das auch auffällt bei euch im Leben. Aku gak tahu apakah kalian juga pernah menyadari hal ini dalam hidup kalian. Aber diese Sachen kommen bestimmt daher, weil ich sehr lange mit meinem Vater zusammengelebt habe. Tapi aku yakin bahwa hal-hal ini bisa terjadi karena aku hidup sangat lama dengan ayahku. Und natürlich, weil ich von ihm stamme. Dan tentu saja karena aku berasal dari dia. Ja, wie zum Beispiel Stimme oder Aussehen, das ist natürlich biologisch. Seperti suara atau penampilan fisik itu sesuatu yang biologis. Aber Augenreiben, das ist eine Gewohnheit. Tapi cara menggosok mata itu adalah sesuatu kebiasaan. Und dann habe ich angefangen, mehr und mehr zu verstehen, was Jesus meint. Lalu aku mulai lebih lagi bisa mengerti apa yang Tuhan Yesus maksudkan di sini. Jesus spricht immer davon, dass er und der Vater eins sind. Dia selalu berbicara bahwa dia dan ayahnya adalah satu. Und so wie wir das vorher auch in dem Bibeltest gelesen haben, spricht Jesus sehr viel von seiner Beziehung von ihm und seinem Vater. Dan di perikop-perikop Alkitab yang kita baca, Tuhan Yesus selalu berbicara tentang hubungan dia dengan ayahnya. Und heute möchte ich kurz über die Beziehung von Jesus zum Vater sprechen. Hari ini aku mau berbicara secara singkat tentang hubungan Tuhan Yesus dengan Allah Bapa. Nicht unbedingt auf der emotionalen oder emotionalen Ebene. Bukan di level emosional. Ich glaube, dass wir nächste Woche Pastor Daniel Alexander gut machen. Aku rasa itu akan bisa dilakukan oleh pendeta Daniel Alexander yang akan berbicara minggu depan. Aber heute möchte ich eher so über hierarchische Beziehungen sprechen. Tapi hari ini aku mau berbicara lebih ke hubungan hierarki. Und die erste Beziehung, die wir zwischen Gott und Jesus immer wieder kennen, dan satu hubungan yang kita kenali dari Tuhan Yesus ist die Beziehung zwischen Gott, Jesus und dem Heiligen Geist. Adalah satu hubungan antara Tuhan Yesus, Allah Bapa dan Roh Kudus. Die sogenannte Trinität. Yang disebut Trinitas. Dreieinigkeit. Tritunggal. Darüber möchten wir heute nicht genau sprechen, das ist nochmal ein anderes Thema. Hari ini kita tidak mau berbicara secara detail, secara dalam mengenai hal ini, itu topik untuk yang kebaktian berikutnya. Das werden wir vielleicht irgendwann in unseren Alpha-Kursen dann machen wieder. Mungkin kita akan membahas itu di kelas katekisasi kita. Hoffentlich ab Sommer 2021. Mudah-mudahan mulai musim panas nanti yang akan datang. Aber nochmal zur Beziehung. Tapi kembali lagi soal hubungan. Ich stelle mir die Beziehung zwischen den drei vor wie so ein Dreieck, so. Also von oben nach unten. Aku membayangkan itu sebagai sebuah segitiga dari atas ke bawah. Und mit dem Gott, dem Vater, oben an der Spitze. Dan yang di atas adalah Allah Bapa. Jesus unten, rechts und links, ist egal. Yesus ada di kanan atau di kiri. Und auf der anderen Seite der Heilige Geist. Dan di sisi yang lain ada Roh Kudus. Und die sind miteinander verbunden. Dan mereka semua berhubungan. Und warum ich sage, dass Jesus unten steht, weiter unten. Dan kenapa aku bilang bahwa Tuhan Yesus ada di bawah? Kann man ganz gut lesen in Philipper 2, Vers 6 bis 8. Bisa kita baca sama-sama di Filipi 2 ayat 6 sampai 8. Da steht, obwohl er in jeder Hinsicht Gott gleich war, hielt er nicht selbstsüchtig daran fest, wie Gott zu sein. Nein, er verzichtete darauf
und wurde einem Sklaven gleich. Er wurde wie jeder andere Mensch geboren und war in allem ein Mensch wie wir. Er erniedrigte sich selbst noch tiefer und war Gott gehorsam bis zum Tod, ja bis zum schändlichen Tod am Kreuz. Filipi 2 ayat 6-8 yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba. Dan dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Jesus hat sich selbst niedriger gestellt als den Vater. Tuhan menempatkan dirinya lebih rendah dari Allah Bapa. Und das sieht man ja sowieso hierarchisch, weil in der Familie ist normalerweise natürlich der Vater über dem Sohn. Seperti sewajarnya dalam sebuah keluarga, hierarki keluarga, ayah itu ada di atas anak. Ja, weil wir kommen vom Vater, nicht der Vater kommt von mir. Karena kita berasal dari ayah kita, bukan ayah kita berasal dari kita. Und Jesus war in dem Sinne sehr gehorsam. Dan Tuhan Yesus di dalam hal ini sangat patuh. Und das sieht man in vielen anderen Vater-Sohn-Beziehungen, anderen Bibelstellen auch noch. Dan kita bisa lihat hal ini di perikop-perikop Alkitab yang lain. Nur um dir das mal zu erklären, also wirklich, Jesus war gehorsam, er schaut auf den Vater auf. Dan untuk lebih bisa mengatakan yang dengan lebih jelas lagi, Tuhan benar-benar melihat ke atas, ke Allah Bapa, ke Bapanya. Genau, dann gibt es noch den Heiligen Geist. Lalu ada lagi Roh Kudus, der als Stellvertreter kommt und uns Menschen helfen soll. Yang datang sebagai pengganti, yang membantu kita. Genau. Und er soll uns helfen zu verstehen, was es heißt, dass Jesus und der Vater eins sind. Dia membantu kita untuk mengerti apa artinya hubungan Tuhan Yesus dengan ayahnya itu. Zu verstehen, was Jesus sagt, was Jesus meint in seinem Wort. Untuk lebih lagi mengerti apa yang Tuhan Yesus maksudkan dalam perkataannya. Und ich glaube, diesen Vers überspringen wir, aber vom Heiligen Geist wird gesprochen in Johannes 14. Kita nggak akan baca perikop ini dari Yohanes 14, tapi Roh Kudus berbicara sesuatu di situ. Ja, da steht, dass Jesus ihm den Heiligen Geist senden wird, nachdem er zurück zum Himmel, zum Vater geht. Di situ dibilang Tuhan Yesus, dia akan menggantikan Tuhan Yesus ketika Tuhan Yesus kembali ke Allah Bapa. Genau, aber wir schauen ja heute eher auf die Beziehung zwischen Sohn und Vater. Tapi hari ini kita akan melihat lebih dalam gimana hubungan Tuhan Yesus dengan Allah Bapa. Und in den Versen in Johannes 5, die wir ganz am Anfang gelesen haben, dan di perikop yang kita baca di awal di Yohanes 5, da wird es ganz gut beschrieben in ein paar Punkten. Itu digambarkan dengan sangat jelas di beberapa poin. Zum ersten, in Vers 17, da kann man das so übersetzen, dass Jesus den Vater reflektiert. Yang pertama di ayat 17 dikatakan bahwa Tuhan Yesus mencerminkan Bapanya. Dass er im Grunde das tut, was er sieht, dass der Vater tut. Pada dasarnya dia melakukan apa yang dia lihat Bapanya lakukan. Genau. Dann in Vers 19 steht, dass Jesus abhängig vom Vater ist. Dan di ayat 19 dikatakan bahwa Tuhan Yesus tergantung kepada Bapanya. Weil da steht, dass Jesus nichts tut, wenn es der Vater nicht so sagt. Bahkan di situ dikatakan bahwa Tuhan Yesus tidak akan melakukan sesuatu ketika itu tidak dilakukan oleh Allah Bapa. Genau. Und das dritte, dan yang ketiga, Jesus baut auf die Liebe des Vaters zu ihm. Tuhan Yesus membangun hidupnya dengan dasar kasih Allah Bapa kepadanya. Sehr gut, genau. Alles, wer Jesus ist, beruht auf die Liebe, die der Vater zu ihm hat. Apa yang membuat dia menjadi Tuhan Yesus itu adalah mempunyai dasar kasih Bapa kepadanya. Das steht in Vers 20. Itu ada ditulis di ayat 20. Das könnt ihr alles mit aufschreiben, wenn ihr möchtet. Itu bisa kalian catat ketika kalian mau. Noch eine Beziehung, eine Eigenschaft zwischen Jesus und dem Vater ist, dass Jesus dem Vater vertraut. Ada satu poin lagi mengenai hubungan Tuhan Yesus dengan Bapanya adalah bahwa Tuhan Yesus mempercayai Bapanya. Das ist der vierte Punkt. Itu ada poin yang keempat. Der fünfte Punkt ist, Jesus lebt für den Willen des Vaters. Poin berikutnya, Tuhan Yesus hidup untuk kehendak Bapanya. Ja, er macht nicht das, was er selber möchte, sondern nur das, was der Vater möchte. Dia tidak melakukan apa yang dia mau, tapi apa yang Allah Bapa mau. Und der letzte Punkt ist, dass Jesus seine Bestätigung sucht beim Vater.
Dan poin yang terakhir adalah Tuhan Yesus mencari konfirmasi dirinya dari Bapanya, und nicht irgendwo anders. bukan dari hal lain. Und all das führt dazu, dass der Vater Jesus Verantwortung gibt. Dan itu semua menjadi dasar di mana Bapa memberikan tanggung jawab kepada Tuhan Yesus. Das steht in Vers 22 und 27. Itu ditulis di ayat 22 dan 27. Jesus hat die Verantwortung bekommen zu richten. Tuhan Yesus mendapat tanggung jawab untuk menghakimi. Ja, und das ist eben so, das kommt alles von der Beziehung, die Jesus mit dem Vater hat. Itu semua datang dari hubungan yang Tuhan Yesus miliki dengan ayahnya, dengan Allah Bapa. Aber am Ende, wenn du über alles schaust, dann tut Jesus eigentlich nur eine Sache. Tapi pada akhirnya ketika kamu melihat semuanya itu secara lengkap, ada satu hal. Jesus tut das alles, um den Vater, um Gott zu verherrlichen. Tuhan Yesus melakukan semuanya itu untuk memuliakan Allah Bapa. Den Menschen zu zeigen, wie groß und wer Gott ist. Untuk menunjukkan kepada kita manusia betapa besarnya Allah Bapa. Aber auch wie sehr Gott dich liebt. Tapi juga untuk menunjukkan bagaimana Allah Bapa mengasihi kita semua. Ja, und das kommt halt daher, weil Jesus so eine enge Beziehung zum Vater hat. Itu semua datang dari hubungan yang sangat dekat antara Tuhan Yesus dengan Allah Bapa. Dass Jesus wirklich das Leben reflektieren kann von dem Vater, weil er eben so nah mit ihm ist. Bahwa Tuhan Yesus benar-benar mencerminkan Allah Bapa karena dia begitu dekat dengan Allah Bapa. So, jetzt fragst du vielleicht, hallo, okay, gut, jetzt weiß ich, Jesus ist nah mit dem Vater. Oh, mungkin kamu akan bertanya, oke, Carlo, sekarang aku tahu bahwa Tuhan Yesus sangat dekat dengan Allah Bapa. Und ich weiß, wir suchen immer danach, was bedeutet das für mich? Dan aku tahu kita sering bertanya-tanya apa artinya itu buat kita. Und das möchte ich dir natürlich auch sagen. Tentu saja aku mau katakan itu juga ke kalian. Aber es ist wichtig zu verstehen, wer Jesus ist und wie er handelt. Tapi adalah penting bahwa kita benar-benar mengerti siapa Tuhan Yesus itu dan bagaimana dia hidup. Denn daraus können wir viel lernen und das zeige ich euch gleich. Karena kita bisa belajar banyak dari situ. Und es ist so unglaublich, weil jetzt kommen wir ins Spiel, wir Menschen. Dan ini adalah sesuatu yang luar biasa karena kita manusia sekarang akan masuk ke dalamnya. Vorher habe ich über das Dreieck gesprochen. Sebelumnya aku berbicara tentang segitiga itu. Aber weil Jesus auf die Welt gekommen ist, um uns zu befreien. Tapi karena Tuhan Yesus datang ke dunia untuk membebaskan kita. Und uns wieder zu vereinen mit dem Vater. Dan untuk mempersatukan kita kembali dengan Allah Bapa. Ist plötzlich das Dreieck kein Dreieck mehr, sondern ein Viereck. Ja, genau. Jadi tiba-tiba hubungan ini bukan lagi sebuah segitiga, tapi sebuah segi empat. Genau. Und zwar genauso wie Jonas es gezeichnet hat. Ich versuche ein Bild nachher noch einzufügen oder ihr seht es dann in der Zellgruppe. Dan seperti yang tadi Yosa sudah gambarkan seperti itu, aku akan berusaha nanti untuk taruh gambarnya juga, tapi kalaupun nggak sempat, kalian akan bisa dapat gambar ini dari kelompok komsel kita. Und so verstehe ich die Beziehung zwischen Jesus, Gott, Heiliger Geist und mir. Dan seperti ini juga aku mengerti hubungan antara Tuhan Yesus, Allah Bapa, Roh Kudus, dan kita. Denn auf einmal gehören wir zur Familie Gottes. Karena tiba-tiba kita menjadi bagian dari keluarga Tuhan. Weil Gott es so möchte. Karena Tuhan menginginkan hal ini. Wir wissen das aus Johannes 3, Vers 16. Kita tahu dari Yohanes 3 ayat 16. Weil Gott die Welt und die Menschen so sehr geliebt hat. Karena Tuhan begitu mengasihi dunia dan manusia. Hat er seinen einzigen Sohn gegeben. Dia memberikan anaknya yang tunggal. Damit wir ewiges Leben haben können. Supaya kita memiliki hidup yang kekal. Und dann sind wir eben eins mit dem Vater. Dan oleh karena itu kita menjadi satu dengan Allah Bapa. So, und jetzt in diesem Diagramm oder in diesem Beispiel stehen Gott und Jesus auf einer Ebene. Dan sekarang kita lihat di diagram ini bahwa Allah Bapa dan Tuhan Yesus ada di level yang sama. Und der Heilige Geist und wir stehen unten drunter. Dan Roh Kudus dan kita ada di bawah. Genau. Weil in der Bibel steht, dass Gott der Vater alle Macht Jesus gegeben hat.
Karena di Alkitab juga ditulis bahwa Allah Bapa memberikan segala kuasa kepada Tuhan Yesus. Die ganze Autorität, alles was Gott hat, hat er Jesus gegeben. Semua otoritas yang dia miliki dia berikan kepada Tuhan Yesus. Und so auch uns, seine Kinder. Dan juga kepada kita, anak-anaknya. Alles steht unter Jesus. Semua ada di bawah Tuhan Yesus. Es gibt noch einige Bibelstellen, die ihr dazu lesen könnt. Ada beberapa perikop Alkitab lagi yang bisa kalian baca. Zum Beispiel in Matthäus 28 Misalnya Matius 8 ayat 18 oder in Epheser 1. atau Efesus 1. Genau, aber die Verse kommen alle zu den Zellgruppen dann. Tapi ayat-ayat ini nanti kita akan bisa baca di komsel kita. Genau. Und jetzt das wirklich Wunderbare ist, Jesus sagt im Grunde, dass jeder von uns Menschen, der Jesus liebt, Dan sekarang yang satu hal yang sangat luar biasa, Tuhan Yesus bilang bahwa setiap kita yang mengasihinya, der wird auch vom Vater geliebt werden. dia akan dikasihi oleh Allah Bapa. Er wird aufgenommen in die Familie. Dia akan diambil ke dalam ke dalam keluarga Tuhan. Und wir werden sehen, wie Jesus und der Vater eins sind. Dan kita akan melihat bagaimana Tuhan Yesus dan Allah Bapa adalah satu. Und wir sehen, wie Jesus in uns und wir in Jesus sind. Dan kita juga bisa melihat bahwa Tuhan Yesus di dalam kita dan kita di dalamnya. Und Jesus sagt aber auch, wenn wir ihn wirklich lieben, Dan Tuhan Yesus juga bilang bahwa ketika kita benar-benar mengasihi Dia, dann sollen wir das tun, was er gesagt hat. kita juga seharusnya melakukan apa yang Dia lakukan. Und das ist im Grunde, Gott zu lieben Dan itu pada dasarnya adalah mengasihi Tuhan und deinen Nächsten zu lieben. dan mengasihi sesama. Ja? Und es heißt auch in der Bibel, dass die Menschen werden die Jünger Jesu daran erkennen, Dan di Alkitab juga ditulis bahwa orang-orang bisa mengenali murid-murid Tuhan Yesus an der Liebe, die sie zueinander haben. dari kasih yang mereka miliki untuk satu sama lain. Also du siehst schon, das Einzige, was wir tun müssen, ist, wir müssen einander lieben und Gott lieben. Kamu bisa lihat bahwa apa yang kita harus lakukan adalah hanya untuk mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Aber vielleicht noch ein bisschen genauer. Tapi mungkin lebih detail lagi, lebih dalam lagi. Ich habe vorher gesprochen, wie die Beziehung zwischen Jesus und dem Vater war. Aku sebelumnya berbicara tentang hubungan antara Tuhan Yesus dan Allah Bapa. Und genau diese Beziehung können wir nehmen und versuchen aufzubauen zwischen uns und Jesus. Dan kita bisa mengambil ini sebagai contoh bagaimana kita seharusnya membangun hubungan kita dengan Yesus. Weil wir sind durch Jesus befreit Karena kita dibebaskan melalui Tuhan Yesus und wir sind in den Händen von Jesus jetzt. dan kita ada di dalam tangan Tuhan Yesus. Also was wir tun können ist, Jadi apa yang kita bisa lakukan adalah reflektiere Jesus in deinem Leben, refleksikan Yesus di dalam hidupmu. so wie Jesus den Vater reflektiert. Seperti layaknya Tuhan Yesus merefleksikan Allah Bapa. Sei abhängig von Jesus in deinem Leben. Bergantunglah kepada Tuhan Yesus dalam hidupmu. Baue dein Leben auf die Liebe von Jesus. Bangun hidupmu dengan dasar kasih dari Tuhan Yesus. Vertraue Jesus. Percayai Tuhan Yesus. Führe den Willen von Jesus aus. Hidup sesuai dengan kehendak Tuhan Yesus, untuk kehendak Tuhan Yesus. Und suche deine Bestätigung nur in Jesus. Dan cari konfirmasi kamu, peneguhan kamu hanya di dalam Tuhan Yesus. Und das ist im Grunde, wenn du fragst, Carlo, wie kann ich Gott ehren? Dan ketika kamu bertanya, Carlo, gimana caranya aku bisa memuliakan Tuhan? Wie soll ich leben als Christ? Gimana selayaknya aku hidup sebagai seorang Kristen? Baue diese Beziehung zwischen dir und Jesus auf. Bangun hubungan ini antara kamu dan Tuhan Yesus Mit diesen 6 Punkten. dengan 6 poin yang kita baca tadi. Und dadurch zeigen wir dann auf Jesus. Dengan begitu kita menuju kepada Tuhan Yesus. Und Jesus hat ja, wie ich vorher schon gesagt habe, Jesus zeigt auf Gott. Dan seperti yang aku udah katakan barusan, Tuhan Yesus juga menuju kepada Allah Bapa. Und damit erfüllen wir alles, was Gott möchte. Dengan begitu kita memenuhi apa yang Tuhan mau. Und Jesus gibt dir und mir auch eine Verantwortung. Dan Tuhan juga memberikan kamu dan saya dan aku satu tanggung jawab. Wie ich vorher schon sagte, zu lieben Seperti yang aku udah bilang tadi, untuk mengasihi und seine gute Nachricht zu verbreiten. dan untuk memberitakan kabar baiknya. Das sind ganz praktische Dinge, die ich dir zur Hand geben möchte. Ini adalah hal-hal yang sangat praktis yang aku ingin berikan kepada kamu, Die wir lernen können von der Beziehung von Jesus zum Vater. yang kita bisa pelajari dari
hubungan antara Tuhan Yesus dan Allah Bapa. Also sei nah bei Jesus. Dekatkan dirimu kepada Tuhan Yesus. Nimm diese 6 Punkte und Leute werden Jesus in dir sehen. Lakukan 6 poin yang tadi dan orang akan bisa melihat Tuhan Yesus dalam dirimu. Und zum Abschluss, Dan di akhir, untuk menutup, ich habe einen Tweet gelesen vor kurzem aku membaca sebuah tweet, von einem Pastor aus Amerika, Jensen Franklin. sebuah tweet baru-baru ini dari sebuah pendeta dari Amerika, Pastor Jensen Franklin. Und ihr wisst, Tweets sind immer kurz. Tweets itu selalu pendek, Und da heißt es im Grunde, maybe you are the only Bible people ever will read. Das heißt, vielleicht bist du die einzige Bibel, die einige Menschen jemals lesen werden. dan di situ dikatakan mungkin kamu adalah satu-satunya Alkitab yang pernah dibaca orang. Und die ganze Bibel zeigt auf Jesus. Dan seluruh Alkitab kita tahu mengarah kepada Tuhan Yesus. Und du kannst das Beispiel sein dafür. Dan kamu bisa menjadi contoh untuk itu. Und es ist nicht schwer. Dan itu bukan sesuatu yang sulit. Ja, das ist Gott, was Gott von dir möchte. Itu adalah sesuatu yang Tuhan inginkan dari kamu. Ich hoffe, es hilft dir dabei, dein Leben zu führen. Aku harap ini bisa membantu kamu untuk hidup di hari-hari kemudian. Und wenn du es nicht immer schaffst, ist es auch kein Problem. Dan ketika kamu nggak selalu berhasil melakukan itu, ini bukan masalah. Wir sind Menschen, wir machen Fehler. Kita manusia, kita melakukan kesalahan. Wir fallen. Kita jatuh. Aber Jesus liebt dich trotzdem. Tapi Tuhan Yesus tetap mengasihi kamu. Jesus hat dich bereits von deiner Sünde befreit. Tuhan Yesus sudah membebaskan kamu dari dosa-dosamu. Es ist deine Verantwortung aufzustehen. Dan itu adalah satu tanggung jawabmu untuk kembali bangkit. Und wenn du es nicht alleine schaffst, such dir Freunde. Dan ketika kamu tidak bisa melakukan ini dengan sendiri, cari teman, Such dir eine Gemeinschaft. cari persekutuan, Such dir eine Gemeinde. cari gereja. Amen. Amin. Möchtest du das tun? Apa kamu mau melakukannya? Wenn du das tun möchtest, dann lass uns kurz gemeinsam beten. Ketika kamu mau melakukan ini, mari kita berdoa. Wenn du Jesus annehmen möchtest, Ketika kamu menerima Tuhan Yesus, dann sprich das aus in deinem Herzen biar kamu mau katakan ini dalam hatimu und melde dich bei uns. dan beritahu kami, Und dann werden wir nochmal für dich beten. dan kami akan berdoa untuk kamu. Und wir werden dir helfen, diesen Weg zusammen zu gehen. Dan kami akan membantu kamu untuk berjalan di jalan ini. Ja, lass uns kurz beten. Mari kita berdoa. Herr Jesus, wir danken dir für dein Wort. Tuhan Yesus, kami berterima kasih untuk firman-Mu, Und wir danken dir, dass du uns so praktisch zeigst, wie wir leben können. dan kami bersyukur ya Bapa, Engkau menunjukkan secara praktis gimana kami harus hidup. Wir danken dir, dass dein Leben ein Beispiel sein kann für uns, Herr. Kami berterima kasih Tuhan karena hidupmu adalah satu contoh untuk kami. Und Gott, Heiliger Geist, Dan Allah Roh Kudus, hilf uns, dieses Beispiel zu leben. biar kiranya Engkau mau bantu kami untuk menghidupi contoh ini. Dass wir die Bibel sein können, die lebt heute in dieser Welt. Dan biarlah kiranya kami bisa menjadi Alkitab-Alkitab yang dibaca orang di dunia. Und dass unser Leben Dan biarlah kiranya hidup kami auf Jesus zeigt. menuju kepada Tuhan Yesus. Vielen Dank, Herr. Terima kasih Tuhan. Wir legen den Rest der Woche in deine Hände. Kami menyerahkan sisa minggu ini ke dalam tangan-Mu. Deinem Wille geschehe. Kehendak-Mu yang jadi. Amen. Amin. Und jetzt bleibt dran, wir haben noch ein Abendmahl zusammen. Jangan kemana-mana, kita masih mau merayakan perjamuan kudus. Aber wir sehen uns dann irgendwann, ich glaube in 3 Wochen wieder. Kita akan ketemu lagi 3 minggu lagi. Bis dann. Bye.